Be ti'n feddwl o hyn fel style icon? Be ti'n feddwl o'r wisg ges i rhyw ddegawd yn ôl? Os ymwyd i flaen ar frys fan hyn o, achos mae ambell i beth yn dod i'r meddwl i chi ddweud, ond beth ddim yn yn addas ar gyfer pnawn da. Allan o ddeg yw? Yn benda, allan o ddeg, o ti'n bendant yn 11. O be di stori'n sydyn Stori'n efo? sydyn iawn yw, 9 wythnos tan Nadolig heddi boys. Right. Mae'n amser i archebu drwy'n peri dolig, enwedig os chi moyn rai Cymru Cymraeg, os chi moyn mynd at y cwmnioedd lleol, cael pethau di argraffu ar gyfer chi ar teulu, rhwng peri Nadolig, a peidiwch anghofio, os ydych chi'n un o'r teuluoedd yma sy'n dwlu cael llun hyfryd, o chi gyd rown y goeden Nadolig neu ar y grisiau neu gorwedd o flaen tân yn cael egnog a pwy yw'r beth, i gyd mewn pyjamas sydd yn matio, nawr yw'r amser hefyd i gael archebu rein oherwydd maen nhw gyd yn dod wrth cwmnioedd bach fel arfer. Faint wedys ti cyn dolyg? 9 wythnos? 9 wythnos. O, boes bach lle mae'r flwyddyn wedi mynd. Wyt ti benni siopa? O, sy'n byd wath na rhywun hunan gyfiawn, oes e?